הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף ע"ז. ווען מיר ענדיגן די פרק זאגט די הייליגע משנה האיש שנולדו בו מומין, א פארקערט, ביז יעצט האבן מיר גערעדט אז דער מאן טענה'ט איך ווייס נישט איך האב חתונה געהאט מיט א פרוי און זי האט מומין איך האב נישט אויף דעם חתונה געהאט. וואס טוט זיך א פארקערטע מעשה האיש שנולדו בו מומין, ער פלוצלינג זעט מען אויף אים מומין. אין כופין אותו להוציא, באצווינגט מען נישט די מאן ער דארף געבן א גט, פארוואס? א פרוי איז נישט מקפיד אויף אויסזען פון די מאן. כ'הער נישט. ניין ניין. פרוי איז נישט מקפיד אויף די אויסזען פון א מאן. וואס טוט זיך אמר רבן שמעון בן גמליאל במה דברים אמורים במומין קטנים. קליינע מומין, דאס איז א פרוי נישט מקפיד אבער מומין גדולים כופין אותו להוציא. די גמרא וועט שוין זאגן וואס מיינט מומין גדולים. איז קודם לאמיר זען ס'איז דא דא צוויי גירסאות אין די משנה רב יהודה תנא נולדו האיש שנולדו בו מומין. חייא בר רב האט געלערנט א אנדערע נוסח אין די משנה היו האיש שהיו בו מומין. איז די גמרא איז דאך די חילוק מאן דאמר נולדו אז מ'קען נישט זאגן פאר א מאן דו דארפסט געבן א גט פאר דיין ווייב אז כל שכן היו. כל שכן אז ער טענה'ט אז די מום האב איך שוין געהאט פאר די חתונה, ווייל דעמאלטס קען ער דאך טענה'ן דקסברה וקיבלה. דו האסט דאך דו האסט דאך מסכים געווען, האסט דאך חתונה געהאט על דעת על דעת וואס איך האב. דער וואס לערנט פשט אין די משנה אז אין כופין דווקא היו, איז דעמאלטס קען דער דעמאלטס זאגט דא א סברא צו זאגן, דו האסט דאך עס געזען און ביסט איינגעגאנגען אויף דעם וועגן דעם אין כופין אותו. אבער נולדו האסטו יא א טענה. איך דארף א גט. פרעגט, גייט די גמרא ברענגען א ראיה לכאורה ווי די גירסא פון נולדו. תנן, אמר רבי שמעון בן גמליאל במה דברים אמורים, ווען איז געזאגט געווארן אז אין כופין אותו במומין קטנים, אבל במומין גדולים, כופין אותו להוציא. איז בשלמא זייער פיין למאן דאמר די שיטה פון רב יהודה וואס זאגט נולדו. א פרישע מום נאך די חתונה. דאס פארשטיי איך א חילוק בין גדולים בין קטנים, אבער לויט חייא בר רב וואס ער זאגט אז היו מה לי גדולים מה לי קטנים, איז דא די סברה פון הא סברה וקיבלה, דו האסט דאך איינגעגאנגען האסט דאך געזען וואס איך האב. זאגט די גמרא ניין, נאך אלץ לויט רב חייא בר רב קען די פרוי האבן א טענה במומין גדולים אפילו ס'איז געווען היו, כסבורה היא, זי קען זאגן איך האב געמיינט שיכולה לקבל, איך וועל זיך קענען מיט דעם אן עצה געבן, ועכשיו יעצט זע איך אין יכולה לקבל, דאס איז ביי מומין גדולים, אבער מומין קטנים, וועט רבי שמעון בן גמליאל אויכעט מודה זיין אז ס'איז נישט שייך צו זאגן כופין את בעלה לגרשה, פאר פארוואס? יעצט לאמיר זען וואס הייסט א מום גדולה לויט רבי שמעון, ואלו הן מומין גדולים. דאס זענען מומין גדולים, פירש ר' שמעון בן גמליאל, ר' שמעון בן גמליאל אליינס זאגט אזוי, כגון נסמית עינו, אן א אויג, נקטעה ידו, אן א האנט, אדער ונשברה רגלו, די זאכן קען א פרוי טענה'ן איך דארף א געלט, א גט, אויב ס'איז פאסירט נאך די חתונה. און לויט חייא בר רב, אפילו ס'איז שוין געווען פאר די חתונה, ווייל איך האב געמיינט איך קען איך קען נישט. איתמר רבה בר יעקב אמר רבי יוחנן הלכה כרבי שמעון בן גמליאל, מ'פסק'נט חנא ווי רבי שמעון בן גמליאל אז וואס? אז מ'באצווינגט אויב האסט דא א גרויסע מום, געב א גט. רבא אמר בשם ר' נחמן הלכה כדברי חכמים אז ס'איז נישט דא קיין זאך פון צווינגען אפילו ביי מום גדולים. פרעגט די גמרא וואס רבי יוחנן זאגט הלכה כרבי שמעון בן גמליאל? והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן בכל מקום ששנה רבי שמעון בן גמליאל במשנתנו ווי דו האסט רבי שמעון בן גמליאל אין די משנה הלכה כמותו חוץ מערב הלכה פון ערב צידן הלכה פון צידן און הלכה פון וריאה אחרונה. נו, נו וואס זעה איך פון דא? אז רבי יוחנן איז דא קלאר הלכה כרבי שמעון בן גמליאל ווייס איך שוין אויך אז דא איז אויך הלכה כמותו. נו וואס דארף קומען רבי יוחנן זאגן הלכה כרבי שמעון בן גמליאל? ער האט דאך שוין איינמאל געזאגט אז מען פסק'נט ווי רבי שמעון בן גמליאל חוץ. גמרא אמוראים נינהו, ס'איז א מחלוקת אמוראים ואליבא דרבי יוחנן. ס'טייטש רבה בר בר חנה האלט אז רבי יוחנן האט געזאגט. איבעראל פסק'נט מען ווי רבי שמעון בן גמליאל, חוץ ערב ציד און ראיה אחרונה. רבי אבא בר יעקב האלט, רבי יוחנן זאגט ניין, מען פסק'נט דא ווי רבי שמעון בן גמליאל. מען הייבט אן א פרישע משנה ואלו שכופין אותו להוציא, די זאכן פירט די משנה אויס איז כופין אותו להוציא. ס'טייטש דאס איז אפילו לויט תנא קמא. תנא קמא האט פריער געזאגט אז וואס? אין כופין אותו. אבער די זאכן וועט תנא קמא אויך האלטן כופין אותו צו געבן א גט. מוכה שחין, אויב איז ער קרעציג, און בעל פוליפוס, די גמרא וועט שוין זאגן וואס דאס איז בעל פוליפוס, און א מקמץ, איך וויל נישט וואוינען מיט קיין מקמץ. די גמרא וועט זאגן וואס דאס איז, א מצרף נחושת, כ'וויל נישט וואוינען מיט קיין מצרף נחושת, א בורסי, כ'וויל נישט וואוינען מיט קיין בורסי, רש"י זאגט די אלע זאכן מפרש בגמרא וכולן מפני שאומנות מסרחת היא, דער מענטש שטינקט, דער מענטש וואס באפארעט זיך מיט די זאכן, זי קען טענה'ן איך וויל נישט איך דארף א גט. בין שהיו עד שלא נישאו, סיי ער האט געהאט די מומין פאר ער האט חתונה געהאט, ובין משנישאו נולדו, איז. קען ער טענה'ן, קען זי טענה'ן געב א גט און מען צווינגט אים. ועל כולן אמר ר' מאיר אף על פי שהתנה עמה אפילו מען האט זיך אויסגענומען. יכול, וואס טייטש איך האב מיך אויסגענומען? איך גיי ארבעטן איך בין א מקמץ. איך ארבעט. אבי שלא פיט, נו. מקמץ. נעמט צאם צואה. מענטשן האב איך האט א טעלעפאן, א קאמפיוטער. און זי ווייסט פארדעם, קען זי זאגן, קוק איך האב געמיינט איך קען לעבן מיט אזא איינעם, יכולה היא שתאמר סבורה הייתי שאני יכולה לקבל, איך האב געמיינט איך קען וואוינען מיט אזא איינעם וואס איז א מקבל, דאס איז דאך א מקמץ, איינער מיט א טעלעפאן, ער נעמט צאם צואה, ער קוקט א גאנצן טאג שמוץ, אף על פי שהתנה עמו, קען זי זאגן איך האב געמיינט איך קען לעבן מיט איינעם ועכשיו איני יכולה לקבל, איך דארף א גט, וחכמים זאגן ניין, אויב מען האט זיך אויסגענומען פאר די חתונה מקבלת היא על כרחה חוץ מוכה שחין, מפני שממקתו, זאגט רש"י לשון המק בשרו, המק בשרו, דאס צוגייט, זיין לייב צוגייט אים. מעשה פארציילט די משנה בצידון, בבורסי אחד, ס'איז געווען א בורסי וואס איז געשטארבן אן קינדער און די ווייב איז געווען מחויב צו גיין נעמען מייבם זיין די ברודער, און די ברודער איז אויך געווען א בורסי. והיה לו אח בורסי, האבן די חכמים געזאגט אז זי קען טענה'ן יכולה היא שתאמר לאחיך הייתי יכולה לקבל, דיין ברודער האב איך געוואלט, מיך מסכים געווען צו וואוינען מיט אים אפילו ער. דא אזא זאך אז א מענטש איז א מענטש ער האט אזעלכע גוטע מידות איך בין גרייט צו פארקוקן אויף דעם וואס ער האט אבער פאר דיר וויל איך נישט לך איני יכולה לקבל. לאמיר צונעמען די משנה וואס מיינט בעל פוליפוס מאי בעל פוליפוס אמר רב יהודה אמר שמואל ריח החוטם. איינער וואס ס'גייט אים א גערוך פון די נאז, מתניתין תנא ריח הפה. רב אסי מתני איפכא פארקערט, אז שמואל ער איז דער וואס זאגט ריח הפה, און די ברייתא זאגט נישט קיין חילוק להלכה. וסימנך ומנך בה סימנא, שמואל לא פסיק פומיה מכולהו פירקין. די גאנצע פרק יעדע משנה וועסטו זען עפעס זאגט שמואל. סאו וועסטו געדענקען אז שמואל איז דער וואס זאגט ריח הפה. שמואל הערט נישט אויף צו רעדן דא. די גאנצע פרק איז דא הלכות פון שמואל. וואס איז מקמץ? מאי מקמץ? אמר רב יהודה זה המקבץ צואת רגלים. ווי ער נעמט צאם, ווי ער זעט שמוץ פון הינט, נעמט ער עס צאם. רש"י זאגט אינטערעסאנטע רש"י, לא ידעתי מה צורך בה. אינטערעסאנטע זאך, ווייל אין ברכות האט מען שוין געהאט דאס. וואס האט מען געהאט אין ברכות? ער צייכנט דא צו אין מסורת הש"ס, עיין ברכות כ"ה, וועגן ליינען קרישמע, צו מ'מעג ליינען קרישמע אין פארנט פון צואת כלבים. זאגט דארט די גמרא בזמן שיש בהן עורות. זאגט רש"י דארט אין ברכות דקאי אצואת כלבים. דו האסט מסורת הש"ס? אויף רש"י? אינטערעסאנט, רש"י אליינס זאגט דאך שוין דארט אין ברכות. רש"י זאגט איך ווייס נישט וואס פעלט אויס צאמצונעמען צואה פון הינט, אבל באשכנז ראיתי ששורים בהם הבגדים לפני כובסן יום או יומיים, מען נוצט עס פאר א דעטערדזשענט, ס'האט אזא שארפקייט אין זיך, מען ווייקט עס איין מיט וואסער און נאכדעם שווענקט מען עס אפ און דאס נעמט ארויס די שמוץ. פרעגט די גמרא וואס זאגסטו אז א מקמץ איז איינער נעמט צאם צואת כלבים, שטייט דאך אין א ברייתא א מקמץ איז א בורסי. פרעגט די גמרא, דו פרעגסט מיך? קענסט דיך אליינס אויך פרעגן, קוק אריין אין די משנה. שטייט דאך אין די משנה א מקמץ והמצרף נחושת איז א בורסי. ולטעמיך לויט דיר. תיקשי לך מתניתין א מקמץ והמצרף נחושת איז א בורסי. זאגט ער ניין, בשלמא מתניתין לא קשיא, איך האב נישט קיין קשיא פון די משנה, ווייל איך קען זאגן ס'איז דא צוויי סארטן בורסי, כאן בורסי בבורסי גדול, און מקמץ איז א בורסי קטן, אבער אז דו זאגסט מיך אז א מקמץ איז לרבי יהודה קשיא אז דו זאגסט א מקמץ איז גאר א נישט קיין בורסי ס'איז א צואת כלבים זאך, איז דאך א קשיא, זאגט די גמרא תנאי היא, ס'איז א מחלוקת תנאים, דתניא, מקמץ. זה בורסי, און ויש אומרים זה המקמץ צואת כלבים. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, המצרף נחושת והבורסי, מאי מצרף נחושת? רב אשי אמר חשלי דידיה, זאגט רש"י, איינער וואס נעמט קופער און ער דינט עס אויס, ער מאכט עס דין, ער מאכט פון דעם טעפ, דאס איז א שרעקליכע גערוך, פרוי קען טענה'ן איך וויל נישט וואוינען מיט אזא איינעם. רבה בר בר חנה אמר זה המחתך נחושת מעיקרו, דער וואס פאבריצירט קופער, ער נעמט ארויס קופער פון די ערד. תניא כוותיה דרבה בר בר חנה, איזהו מצרף, זה המחתך נחושת מעיקרו, דער וואס נעמט ארויס קופער פון דער ערד. זאגט די הייליגע גמרא אמר רב. האומר אויב איינער זאגט פאר זיין ווייב איני זן ואיני מפרנס, איך געב דיר נישט קיין געלט און איך שפייז דיך נישט, יוציא ויתן כתובה, מוז ער געבן א גט און ער מוז איר געבן די כתובה. אזל רבי אלעזר, איז דער הייליגער רבי אלעזר געגאנגען אמרה לשמעתיה דקמיה דשמואל, אז רב זאגט איני זן ואיני מפרנס, יוציא ויתן כתובה, שמואל איז געווען זייער ברוגז אויף אים. וואס הייסט וואס הייסט כופין אותו וואס הייסט יוציא? וואס הייסט יוציא? מען צווינגט אים צו געבן א גט, שמואל רופט זיך אן, אכסי שערי לאלעזר, געבטס צו עסן גערשטלעך פאר אלעזר, זאגט רש"י, האכילוהו שעורים כבהמה. אכסי, אכסי, זאגט רש"י, דאס איז כל הנאכל שלא כדרכו קרי ליה כוסס, געבן צו קייען גערשטלעך, אזוי א לשון וואס וואס עד שכופה אותו להוציא, איך פי לזון. פארשטייסט? הייסט כופין אותו להוציא, כופין אותו לזון. נו וואס טאקע רב אזוי געהאלטן? רב האט געהאלטן אין אדם דר עם נחש בכפיפה. מ'וועט אים יעצט צווינגען צו געבן עסן, נו וואס וועט זיין מארגן? קענסטו שטיין, דו קענסט שטיין אויף אים מיט אים 24 שעה אז ער מוז געבן עסן פאר זיין ווייב? איך קען אים איינמאל באצווינגען, געב א גט. די גמרא פארציילט כי סליק רב זירא, ווען רב זירא איז ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל אשכחיה לרבי בנימין בר יפת, דיתיב וקאמר לה משמיה דרבי יוחנן האט נאכגעזאגט פון רבי יוחנן די הלכה פון פון וואס רב האט געזאגט אין אדם דר אמר ליה, האט זיך רב זירא אנגערופן על דא אכסייהו שער לאלעזר בבבל. ער האט נאכגעזאגט, ער האט געטראפן ווי ער זאגט נאך אז קאמר משמיה דרבי יוחנן זאגט רש"י דאס וואס רב האט געזאגט. אז וואס? כ'פארשטיי נישט. וואס? יוציא ויתן כתובה, האט ער אים געזאגט אז דאס איז געווען טאקע די מעשה. אמר רב יהודה אמר רב אסי אין מעשין אלא לבתולות. אונז צווינגט מען נישט א מענטש צו געבן א גט נאר אויב מ'איז חתונה געהאט צו א פסול'ע פרוי. קמריתו קמיה דשמואל, אמר האט ער געזאגט מ'רעדט כגון אלמנה לכהן גדול דארף מען צווינגען צו געבן א גט, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, ממזרת ונשואין לישראל אדער בת ישראל נשוי לממזר, די אלע זאכן מישט זיך בית דין אריין און מען באצווינגט די מאן צו געבן א גט, אבל נשא אשה ושהה עמה עשר שנים ולא ילדה, אויב איינער האט צען יאר חתונה געהאט און האט נישט קיין קינדער, אין כופין אותו, מען צווינגט נישט אויף פריה ורביה, זאגט רש"י דלא כפינן אפריה ורביה, ורב תחליפא בר אבימי אמר שמואל אפילו נשא אשה ושהה עמה עשר שנים ולא ילדה, כופין אותו, צווינגט מען אים צו גט'ן. פרעגט די גמרא תנן האבן מיר געלערנט אין א משנה אלו שכופין אותו להוציא, מוכת שחין ובעל פלופת, און פון די לשון המשנה פון אלו שכופין דאך משמע דווקא אויף דעם, אבער אויף פריה ורביה נישט, איז בשלמא לרב אסי, פארשטיי איך זייער פיין, פארוואס כאפט נישט די משנה אויך אן למשל אלמנה לכהן גדול, ווייל דרבנן קתני, מ'קען זאגן אז די משנה כאפט נאר אן זאכן וואס די חכמים לייגן צו, אבער דאורייתא לא קתני, דאס איז דאך א פשוטע זאך אז איינער עובר אויף א לאו, אלא לרב תחליפא בר אבימי, אז דו זאגסט מיך אז מ'דארף אויכעט, מ'צווינגט אויכעט אויף פריה ורביה ליתני נשא אשה ושהה עמה עשר שנים ולא ילדה כופין אותו, אמר רב נחמן לא קשיא הא, ווען איינער האט נישט קיין קינדער צווינגט מען אים במילה. הא במילה, זאגט רש"י אפריה ורביה במילה, לעצטע רש"י, מייסרינן, בשוטה. לא רדינן ליה, מען שלאגט אים נישט מיט קיין שטעקן. און הא, די זאכן וואס די משנה רעכנט אויס, איך ווייס איינער איינער האט די אלע סארטן שחין אדער ער שטינקט, איז בשוטה, וועגן דעם כאפט ער נישט אן די די, מען צווינגט זיי מיט שטעקענעס. פרעגט די גמרא מתקיף לה רבי אבא בדברים לא יוותר עביד, שלמה המלך זאגט בדברים לא יוותר עביד, מיט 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 ווערטער עסטו נישט קענען עסטו נישט קענען מאכן א קנעכט ארבעטן, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין צווינגען. סאו וואס הייסט רב תחליפא בר אבימי זאגט אז כופין אותו מצות פריה ורביה מיט דברים? אלא אמר רבי אבא הא והא בשוטה, ער האלט אפילו אויב איינער האט חתונה געהאט צען יאר האט נישט קיין קינדער שלאגט מען אים אויכעט, נאר התם דף ע"ז עמוד ב', התם ביי די מומין וואס די משנה רעכנט אויס כי אמרה הוינא בהדייהו. אויב די פרוי זאגט איך בין מסכים זאגט רש"י מקבלנא ליה, רש"י גייט אויף ביידע זייטן, מקבלנא ליה, והוינא בהדה, איז דעמאלטס קא שבקינן לה, מ'לאזט זיך, מיך גייט נישט אן, מיך גייט נישט אן אז דו בלייבסט וואוינען מיט דיין מיט דיין מאן, אז דו קומסט שרייען דו קענסט נישט זיין מיט אים. הכא די צען יאר אף על גב דאמרה הוינא בהדייהו לא שבקינן לה, פארקערט ס'איז נאך, וועגן דעם כאפט ער עס נישט אן, ס'איז נאך, מ'געט אים נאך אסאך מער קלעפ אפילו די ווייב זאגט איך וויל מיך נישט גט'ן. וועגן דעם רעכנט ער עס נישט אויס. פרעגט די גמרא והרי מוכת שחין דאף על גב דאמרה הוינא בהדייהו, מוכת שחין איז דאך איינע פון די זאכן וואס די משנה רעכנט אויס. און וואס טוסטו אז די פרוי זאגט איך בין מסכים צו בלייבן מיט מיין קרעציגע מאן, לא שבקינן לה, דתנן האט מען געלערנט אין א משנה, ועל כולן, וואס איז געשטאנען אין די משנה? אין אונזער משנה, ועל כולן, אם התנה, וואס איז געשטאנען אין סוף משנה? אבער חוץ ממוכת שחין מפני שממעקתו, ווייל ס'איז דאך משמע, ס'איז דאך געפערליך, מיט דעם אלעם וקתני. התם זאגט די גמרא ניין מוכת שחין כי אמרה דיירנא בהדייהו בסהדי שבקינן ליה. אז וואס? כ'בין מסכים צו וואוינען, אויב די פרוי זאגט איך בין מסכים צו וואוינען מיט עדים. אז וואס? אן קיין אן קיין בינו לבינה קענען זיי בלייבן ווייטער חתונה געהאט. מפני שממעקתו, ווייל די זיין צוזאמען דאס מאכט אז אז ס'זאל פאלן פון אים שטיקער. יא דאס ממעקתו, וואס טייטש וואס האט רש"י געזאגט ממעקתו? לשון המק בשרו. הא? זייער שיין. די אנדערע מומין צווינגט מען אים זיך צו גט'ן לטובתה. דא צווינגט מען דא צווינגט מען אים צו גט'ן לטובתו. סאו לאמיר זאגן אז זי זאגט איך בין מסכים צו בלייבן חתונה געהאט מיט אים מיט עדים. לאזט מען. מה שאין כן אז מ'האט נישט קיין קינדער צען יאר. דו מוזט האבן קינדער. דאס זאגט ער. אף הכא אף על גב דאמרה דיירנא בהדייהו בסהדי לא שבקינן לה ווייל דו דארפסט דאך האבן קינדער. אז מ'רעדט שוין פון קרעץ, תניא אמר רבי יוסי סח לי זקן אחד מאנשי ירושלים, כ"ד מוכי שחין הן. ס'דא 24 סארטן קרעץ, וכולן אמרו חכמים תשמיש קשה להן, ס'איז זייער שווער תשמיש, ולבעלי ראתן קשה מכולן. בעלי ראתן דאס איז עפעס א שרעקליכע מין מחלה, רש"י זאגט שרץ יש לו במוחו. נעבעך איז ער. ער האט זיך נעבעך אנגעקוקט מיט עבירות, האט א שרץ אין קאפ, די מח איז נישט מסודר, איז אזא איינעם איז קשה מכולן. פרעגט די גמרא ממאי הוי פון וואס קומט עס, דתניא, האט מען געלערנט הקיז דם, אויב אמאליגע צייטן פאר צייטן איז געווען אזא זאך, מען פלעגט ארויסנעמען בלוט פון מענטשן, מען האט זיך אלץ געמוזט ארויסנעמען בלוט, אויב ס'איז הקיז דם שטייט דאך אז מ'טאר נישט זיין צוזאמען, אויב מ'איז יא געווען צוזאמען ושימש, הוו ליה בנים ותיקין, ותיקין זאגט רש"י חלשים, זייער שוואכע קינדער, הקיזו שניהם ושימשו, אויב ביידע האבן זיך ארויסגענומען בלוט און מ'איז צוזאמען, הוו ליה בנים בעלי ראתן, פון דעם קומט די מחלה בעלי ראתן. אמר רב פפא לא אמרן ס'איז נישט געזאגט געווארן אז מ'טאר נישט זיין צוזאמען נאך הקזת דם אלא דלא טעים מידי נאר מ'האט נישט געגעסן עפעס, אבל טעים מידי לית לן בה. מאי סימנא וואס איז די סימן פון איינער וואס איז א בעלי ראתן? דלפין עיניה. די אויגן טרערט אים, ודוי נחיריה און די נאז רינט אים, ואייתי ליה רירא מפומיה און ס'גייט שפייאכץ פון זיין מויל. וואס כ'מיינט? ורמי דודבי עלויה און פליגן דרייען זיך אלץ ארום אים. דאס איז די סימן פון נעבעך איינער וואס איז בעלי ראתן. מאי עשיתא? וואס קען מען אויסהיילן? וויאזוי היילט מען אויס אזא איינעם? אמר אביי, פילא, פילא, לייג א פינגער אין רש"י, עשב. א גרעזעלע, ולודנא, זאגט רש"י אזא סארט גרעזעלע פון די סארט מינים, גירדא דאגוזא, נעם א שאלעכץ פון א פון א ניסל בוים, וגירדא דאשפא, און אויך מה שגוררו מן העפר וואס מ'נעמט אראפ פון די בהמה, וכליל מלכא חבצלת, און א פינגער רש"י, ומסחלא דדיקלא סומקא. און די שאלאכץ פון רויטע טייטלען וואס איז נאכנישט געקאכט אינגאנצן, זאגט רש"י שומר שיש לו תמרים בקטנותן כשיש לו אגוזים קטנים, ושריק להו בהדי הדדי, קאך אויף די אלע זאכן צוזאמען, ומייליה לביתא דשישא, ברענג אריין דעם קראנקען, זאגט רש"י אין א הויז פון שיש, מקום שאין רוח שולט שם, א פארמאכטע שטוב, ואי לא איכא ביתא דשישא דו האסט נישט קיין הויז פון מארבל, מייליה לביתא דשב לבני ורוחי, נעם אריין אין א הויז וואס איז ארומגענומען מיט זיבן זיבן לעיערס ציגל, זאגט רש"י שכתלן אויף שבעה לבנים זעצן זיי אז זאל נישט אריינקומען קיין לופט, ונטל ליה תלת מאה כסי ארישא, גיס אים ארויף 300 כוסות פון די געקעכאכטס פון די געדישאכטס פון די פון די איינגעקאכאכטס. עד דרפיא עריסא דמוחא ביז ס'וועט אים ווייך ווערן די די ביין וואס איז העכער דעם קאפ, וקרע ליה מוחא דעמאלטס רייס אים אויף דעם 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 מח, און קוק צו די שרץ. ומייתי ארבע טרפי דאסא, און נעם פיר בלעטעלעך. פון אסא עלי הדס ומדלי כל חד כרעא ומוסיף חד. זאגט רש"י מגביה רגלו של שרץ, כאפ אן מיט א בלעטל פון א הדס יעדע פיסל פונעם שרץ ומושיבו עליו תחת רגלו, שאם לא יעשה כן לכשיחזור בגופו ליטול ינעוץ ציפורניו במוחו והרכיב את הקרום, ער קען נאך געבן א קוועטש אריין די שרץ קען נאך אריינקוועטשן אינעם קרום פונעם מח. ושקיל בצוותא און נעם עס מיט א צוות מיט א צווענגל וקלי ליה און פארברען עס, דאי לא הדר עילויה אז דו'סט עס נישט פארברענען וועט עס צוריק ארויפגיין אויף אים. דאס איז די שרעקליכע שרעקליכע כ"ד כ"ד שחין און די בעל הרעת'ן דאס איז די הארבסטע זאך, שרץ יש לו במוחו. איז איז די גמרא גייט פארציילן וויאזוי די הייליגע חכמים האבן זיך גע גע גע. דערווייטערט פון א מענטש נעבעך וואס איז נעבעך אריינגעפאלן מכריז רבי יוחנן הזהרו מזבובי של בעלי רעתון, געב זיך אכטונג זאגט רש"י זבובים די פליגעלעך השוכנים עליו קשות, דאס איז דאס ברענגט דאס ברענגט איבער די מחלה להביא אותו חולה לאיש אחר. רבי זירא לא הוה יתיב בזיקיה, זאגט רש"י בזיקיה במקום שתנשב רוח אחת על שניים, ער איז נישט געזיצן אויף איין זייט אויב איז דא געווען אין די שטעטל א מענטש וואס האט די סארט ס'בלאזט א ווינט ער וועט נאך ברענגען אפשר די מחלה צו אים, ר' אלעזר לא עאל באהליה, איז נישט ארויף געגאנגען אין זיין אין זיין הויז, ר' אמי ור' אסי לא הוו אכלי מביעי, זיי האבן נישט געגעסן קיין אייער דההוא מבואה וואס קומט פון יענע געסל. פארציילט אבער די גמרא ר' יהושע בן לוי, די הייליגע ר' יהושע בן לוי געהאט א אנדערע ענין, מכרך בהו האט זיך ער האט זיך ארום גענומען מיט זיי ועסק בתורה, ער האט געלערנט מיט זיי תורה, אמר ער האט געזאגט שטייט אין די תורה. אילת איבים, די תורה איז אזא באליבטע זאך, אילת איבים, א באליבטע אייל, אילת איבים ויעלת חן, האט ער אזוי געזאגט, אז די תורה מאכט חן, אם חן מעלה על לומדיה, עגיניה לא מגנא, זאגט רש"י, מכרך בהו נדבק אצלם בשעה שעוסק בתורה, ער האט זיך צוגעקלעבט מיט זיי, ומושיבין אצלו, ומובטח הוא שתגן התורה עליו ולא יזיק. דא זעהט מען די גרויסקייט פון תורה, אפילו א מענטש איז שוין נעבעך א בעל הרעתון, האט א שרץ אין קאפ, און נעבעך אינגאנצן צודרייט, נעמט ער די הייליגע תורה, פארציילט די גמרא, און קוקט די גרויסקייט פון ר' יהושע בן לוי, אז דער מלאך המוות האט נישט געהאט קיין שליטה אויף אים, ווייל ער האט גענומען מענטשן וואס זענען שוין געווען אין שאול תחתית און געלערנט מיט זיי תורה, כי הוה שכיב, זאגט רש"י, לייג א פינגער אין רש"י, ווען ס'איז געקומען די צייט כשהגיע זמנו ליפטר. אמרו ליה למלאך המוות האט מען געזאגט פון הימל פארן מלאך המוות זיל עביד ליה רעותיה גיי טוה אים זיין ווילן דאס הייסט אויב וועט ער דיר בעטן עפעס זאלסטו אים עס נאכגעבן אזל אתחזי ליה דער מלאך המוות איז געקומען צו רבי יהושע בן לוי אמר ליה זאגט רבי יהושע בן לוי פארן מלאך המוות אחוי לי דוכתיה ווייז מיר מיין פלאץ אין גן עדן אמר ליה האט אים דער מלאך המוות געזאגט לחיי בסדר איך וועל דיר עס ווייזן. אמר ליה, און רבי יהושע בן לוי בעט דעם מלאך המוות הב לי סכינך, געב מיר דיין שווערד, ווייל איך האב מורא צו גיין מיט דיר, דילמא מבהזת לי באורחא, דו וועסט מיר נאך דערשרעקן אונטערוועגנס מיט דיין שווערד, איך האב מורא. יהביה ניהליה האט דער מלאך המוות געגעבן די שווערד. כי מטא להתם ווען ער איז אנגעקומען צו דארט דלייה האט אים דער מלאך המוות אויפגעהויבן. קא מחויה האט אים געוויזן דא גייט זיין דיין פלאץ, זאגט רש"י שבר קפץ, געגעבן א שפרינג נפל לההוא גיסא, ער איז אריינגעשפרינגען אין גן עדן מיטן שווערד פונעם מלאך המוות, נקטיה בקרנא דגלימיה, דער מלאך המוות האט אים אנגעכאפט מיט זיין מיט זיין מיט זיין, ער האט אים נישט געוואלט אפלאזן זיין רעקל, זיין זיין קלייד, אמר האט רבי יהושע בן לוי זיך אנגערופן בשבועתא דלא אתינא, איך שווער. אז איך גיי נישט צו דיר צוריק, איז דא דא א פראבלעם, איז דא א שבועה, נו וואס טוט מען דא? אמר קודשא בריך הוא האט דער אייבערשטער אנגערופן אי אתשיל אשבועתא, אויב וועט רבי יהושע בן לוי זיך שואל נדר זיין, ניהדר, זאל ער צוריק גיין, אי לא, לא ניהדר. זאגט רש"י, אתשיל אשבועתא, אם נשבע בשבועה. אה, איך זאג נישט גוט. אויב האט ער שוין אמאל געש. נאכאמאל. אם, נאכאמאל, אמר הקדוש ברוך הוא ס'ווענדט זיך. אם אי אתשיל אשבועתא, אויב האט ער שוין אמאל געשוואוירן און ער האט זיך. וואס? און האט עס מתיר געווען ונשלל עליה זאגט רש"י להתירה, דעמאלטס ניהדר, זאל ער יעצט אויך טון, אי לא לא ניהדר, שוין. וויבאלד רבי יהושע בן לוי האט דאך קיינמאל נישט געמאכט קיין שבועה, איז ער געבליבן אין גן עדן, אזוי איז ער אריין אין גן עדן. אמר ליה האט דער מלאך המוות געבעטן רבי יהושע בן לוי הב לי סכיני, געב מיר צוריק מיין שווערד, לא הוה קא יהיב ליה האט ער אים עס נישט געוואלט געבן, מורא געהאט ער גייט אים טשעפענען מיט דעם. נפקא בת קלא איז ארויסגעגאנגען א בת קול ואמרה ליה זאגט פאר רבי יהושע בן לוי, הב ניהליה געב אים די שווערד, דמיבעי לברייתא, ער דארף גיין צו, ער דארף גיין ברענגען נאך מענטשן, ער דארף צונעמען מענטשן, ס'טייטש ער גייט זיך נישט קריגן מיט דיר, געב אים די שווערד ער גייט זיך נישט קריגן מיט דיר, עס קומען צו פרי אין ישיבה. זעט מען די גרויסקייט פון רבי יהושע בן לוי אז ער האט גענומען בעלי הוראת'ן און געלערנט מיט זיי תורה, האט ער באקומען אזא זאך אז ער אריין אין גן עדן. פארציילט די גמרא מכריז אליהו קמיה, אליהו הנביא האט אויסגעשריגן אויבן, פנו מקום לבר ליואי, פנו מקום לבר ליואי, מאך פלאץ פאר רבי יהושע בן לוי, מאך פלאץ פאר רבי יהושע בן לוי, אזל אשכחיה לרבי שמעון בר יוחאי, רבי יהושע בן לוי געטראפן די הייליגע רבי שמעון דהוה יתיב על תלת עשר טקטקי ביזי, ער איז געזעצן אויף דרייצן. דרייצן בענקלעך טקטקי זיבא וואס איז גינגאלד. אמר ליה רבי שמעון בר יוחאי פרעגט רבי יהושע בן לוי את הוא בר ליואי דו ביסט רבי יהושע בן לוי אמר ליה הן פרעגט אים רבי שמעון נראתה קשת מימיך ס'איז אין די אין דיין צייט איז געווען א רעגנבויגן א רעגנבויגן ברענגט דער אייבישטער ווען מ'דארף חרוב מאכן די וועלט און דער אייבישטער האט זיך געשוואוירן ער גייט נישט חרוב מאכן די וועלט. אבער ווען ס'איז דא א צדיק אויף די וועלט וואס קען מגין זיין אויפן גאנצן וועלט, האט רבי יהושע בן לוי געענטפערט, הן, דרך ענווה, יא, האט ער געזאגט אם כן אין אתה אי אתה בר ליואי, זאגט רש"י, אין אתה ראוי לכרוז זה שאני שומע, דאס הייסט רשב"י דו ביסט נישט בר ליואי, דו ביסט דאך בר ליואי, דו ביסט נישט צוגעקומען צו די מדריגה. יא? אז מ'זאל אויסרופן פאר דיר פנו מקום. זאגט רש"י שהקשת אינה אלא אות ברית שלא יחרב העולם, ואם יש צדיק גמור בדור, אין צריך אות. זאגט אבער די גמרא ולא היא, ס'איז נישט אמת. קיין ס'איז נישט געווען קיין קשת רבי יהושע בן לוי'ס צייטן, דלא הוה מידי, אלא סבר רבי יהושע בן לוי האט געזאגט אז לא יחזיק טיבותא לנפשיה, גיי רעדן אזוי זאגט רש"י, לא הוה מידי לנראה קשת מימיו, זעט מען די גרויסקייט פון רבי יהושע בן לוי, אזוי גרויס זענען זיי געווען, זיי האבן צוזאמגענומען אידישע קינדער און געלערנט תורה, פארציילט די גמרא נאך אזא מעשה, רבי חנינא בר פפא שושבינא הוה, שושבינא הוה האט מען שוין געהאט ערגעץ, ווי האט מען עס געהאט אין ש"ס? אז דער מלאך המוות איז געווען זיין חבר, ווי האט מען עס געהאט? ווי? מועד קטן, רבי חנינא בר פפא, כ'מיין די גאנצע מעשה האט מען געהאט, יא? רבי חנינא בר פפא שושבינא הוה. אדער אנדערע. געווען א ח געווען היימיש מיט מלאך המוות. כי הוה קא נייחא נפשיה ס'איז געקומען די צייט אמר ליה למלאך המוות האט מען געזאגט פון הימל פארן מלאך המוות געב אכטונג אויף אים ווען דו נעמסט אים אוועק טו זיין ווילן זיל עביד ליה רעותיה אזל לגביה ואתחזי ליה אמר להו האט רבי חנינא אים געזאגט שבקו תלתין יומין לאז מיך דרייסיג טעג עד דניהדר תלמודאי איך וויל איבערגיין ש"ס דאמרי ווייל איך הער זאגן אז מ'זאגט אויבן אשרי מי שבא לכאן. ותלמודו בידו, וואויל איז א מענטש קומט ארויף אויבן אין הימל און ער גייט איבער כל התורה כולה, שבקיה האט מלאך מוות געלאזט לבתר תלתין יומין נאך דרייסיג טעג אזל אתחזי ליה האט ער אים נאכאמאל געקומען נעמען אמר ליה האט ר' חנינא בר פפא געזאגט אחוי לי דוכתא ווייז מיר מיין פלאץ אין גן עדן אמר ליה לחיי פיין קום אמר ליה הב לי סכינא דילמא מבסס לי באורחא איך האב מורא דאס מיר צו אמר ליה כי חברך בעית למעבד ליה דו ווילסט מאכן די זעלבע זאך וואס רבי יהושע בן לוי האט געטון? איך געב דיר נישט. אמר ליה, האט ער זיך אנגערופן, וואס הייסט דו ווילסט מיר עס נישט געבן? אייתי ספר תורה, ברענג מיר א ספר תורה וחזייה איך וועל דיר ווייזן מי איכא מידי דכתיב ביה דלא קיימתיה. ברענג מיר א ספר תורה און ווייז מיר איין זאך וואס איך האב נישט געטון. זאגט אים דער מלאך המוות, אבער מי חרכת בל הוראת דעסקת בתורה? ביסט א מורא'דיגע צדיק, אבער האסטו גענומען בל הוראת, זאגט רש"י כדהוה עביד איהו שהיה מתקן בנפשו לכבד את התורה, אפילו הכי, אפילו טאקע נישט זוכה געווען אריינצוגיין אין גן עדן לעבעדיגערהייט אזוי ווי רבי יהושע בן לוי, כי נח נפשיה ווען ער איז אוועק פון דער וועלט, אפסיק ליה עמודא דנורא בין דידיה לעלמא, ס'איז געווען א פייערדיגע זויל פון זיין מיטה ביזן הימל וואס האט אפגעטיילט צווישן אים, וגמירי אונז האבן מקובל דלא מפסיק עמודא דנורא אלא לחד בדרא לתרין בדרא. די זאך פון א מענטש א נפטר האט דא א עמוד האש ביז גייט ארויף דאס איז נאר פאר איינס אין א דור, צוויי אין א דור. און וואס איז געווען טאקע די מעשה דארט מיט די עמוד האש? קרב לגבי רבי אלכסנדרא איז ער צוגעגאנגען צו די ארון אמר עשה בשביל כבוד חכמים אפשר גייסטו אוועק ווייל ס'קומט ארויס פון דעם א מורא'דיגע בזיון פאר אנדערע חכמים וואס האבן נישט די וואס האבן נישט אן עמוד האש, לא אשגח, די עמוד האש איז געבליבן. האט ער געבעטן עשה בשביל כבוד אביך, ס'איז דאך א מורא'דיגע בזיון פאר דיין טאטן, ווייל אז מ'זעט אז דיין טאטע האט נישט געהאט אזא סארט מופת, אויכעט לא אשגח. האט ער געבעטן עשה בשביל כבוד עצמך, פאר די כבוד פון, זאגט רש"י שיקרבו אליך ויתעבדוך ויתעסקו בך, מ'קען דיך נישט צוגיין, איז דא א פייער, דעמאלטס אסתלק. זאגט אבער די גמרא אמר אביי לאפוקי ממאן דלא קיים, וואס איז געקומען די זאגט רש"י עמוד זה בא להוציא מעליו מי שלא קיים את כל התורה כמו שקיימו, ס'איז געקומען אפטיילן מאכן א חילוק אזא גרויסקייט אפילו קיין אות נישט, אמר ליה רב אדא בר מתנא לאפוקי ממר. דלא אית ליה מעקה לאיגריה. די הערסט וואס גייט פאר? אביי רופט זיך אן אז די עמוד האש איז געקומען אוועקצונעמען די די העלא איינער הערט מיך אויס? אפטיילן צווישן אים צו מענטשן וואס זענען נישט מקיים די תורה. מען רופט זיך אן רב אדא בר מתנא פון דיר. האסט נישט קיין געיט אויף דיין דאך. איז דאך א מצוה פון ועשית מעקה לגגך. זאגט די גמרא ולא היא. חס ושלום אביי האט נישט געהאט קיין מי הוה הוה, נאר וההיא שעתא הוא דשדייה זיקא, דעמאלטס איז געקומען א ווינט און ס'האט אראפגעבלאזן דעם גדר. לאמיר צוענדיגן פון די בעלי הוראת, אמר רבי חנינא מה אין בעלי הוראתין בבבל מפני שאוכלין תרדין ושותין שכר של היזמי, דאס איז א רפואה, דאס מאכט עס זאל נישט אנקומען. אמר רבי יוחנן מפני מה אין מצורעין בבבל מפני שאוכלין תרדין און שותין שכר ורוחצין במי פרת. דאס איז וואס דער רבי זאגט, אז א דאקטער וואס זאגט אז מקווה, א מקווה שאדט, איז נישט קיין דאקטער, מקווה איז זייער געזונט פאר די הויט, דאס איז ורחצין במי פרת, מען וואשט זיך אין מי פרת, מען גייט אין מקווה, איז עס מורא'דיג גוט פאר די הויט, אז מען זאל נישט האבן קיין קרעץ, סארייעסיס, עקזעמע, אלע זאכן וואס האט הדרן עלך, האבן מיר זוכה געווען צו ענדיגן א פרק המדיר את אשתו, וואס אונז נעמען ארויס פון די היינטיגע שיעור, דארף מען שוין גארנישט ארויסנעמען, מען זעט די גרויסקייט פון לימוד התורה, אפילו איינער נעבעך, איך טייטש אויס די גאנצע בעלי הוראת'ן אויף אויף אונז, כ'ווייס נישט וואסערע סארט מחלה דאס איז, אבער דאס איז א מענטש נעבעך א שרץ יש לו במוחו, א מענטש האט א שרץ אין מח, איז דא פאר דיך א עצה, מכרך בהו ועסיק בתורה, נעם די הייליגע תורה, לערן תורה, דער רבי האט געזאגט אז אפילו אותן אנשים הרחוקים מן הקדושה, מענטשן וואס זענען ווייט פון קדושה, עד שרגילים בעבירות, נעבעך רגיל בעבירות רחמנא לצלן, אף על פי כן, אויב וועט ער לערנען תורה, און ער וועט מאכן א שיעור לערנען תורה יעדן טאג כך וכך, און אפילו ער פארשטייט נישט קיין תורה, ער וועט זאגן די אותיות התורה, ער וועט זאגן משניות, ער וועט זאגן גמרא, אבער עס איז יעדן טאג חיוב חזק, שלמה חיוב חזק יעדן טאג נעמען גמרא משניות, עט אים די תורה ארויסנעמען פון די גאנצע. פון אלע עבירות און די תורה וועט מיר צוברענגען צו די גרויסע מדריגות, און רבי נתן שרייבט בפירוש אז איך האב איבערגעפרעגט דעם רעבן באזונדער, דאס גייט אויך ארויף אויף בעלי ראת'ן, דאס גייט אויך ארויף אויף מענטשן וואס זענען נעבעך אראפגעפאלן אין פגם הברית, פוגם בברית רחמנא לצלן, אויף דעם שטייט דאך שוין אזוי שארף אז כל באיה לא ישובון, א מענטש איז פוגם בברית זאגט דער זוהר הקדוש אזא מענטש קען שוין נישט זען די אפי שכינתא, א מענטש אזא מענטש קען שוין נישט צוריק קומען צום אייבערשטן, האט זיך שוין אפגעריסן אינגאנצן פון קדושה, האט דער רבי געזאגט אויף אים וואס הייסט די תורה איז אזוי גרויס, אויב וועט ער נעמען די תורה לערנען תורה, אפילו ער פארשטייט נישט קיין תורה, בדרך כלל אז מען פוגם בברית קען מען שוין נישט, די קאפ איז שוין נישט דא, די קאפ פליעט, די קאפ איז אינגאנצן פארדרייט, מען קען שוין נישט אינזין האבן, מען קען שוין נישט קאנצענטרעיטן, מען קען שוין נישט מרכז זיין די מח, מען קען זיצן ביי א שיעור, די קאפ פליעט, ס'איז אינגאנצן חרוב ונחרב, אלע כלים, אלע מוחין. נעם איך א גמרא, נעם איך א משניות, און איך זאג די ווערטער פון גמרא, און איך זאג די ווערטער פון די משניות, און אפילו אן א טעם, און אן קיין עברי, און אן קיין פארשטיין, אן גארנישט, און מענטשן מאכן חוזק, און מענטשן לאכן, דאס איז בהכרח, דאס מוז זיין, מען מוז לאכן פון דיר, דאס מוז זיין, סוף כל סוף וועט די תורה דיך ארויסנעמען, אם כן מה ללומדיה, עגונה לא מגנא, וועט עס נישט מגין זיין, פששש. פששש. מורא'דיג מורא'דיג, וואס די די אלע זאכן מיט די אויגן טויג אים נישט, יא וואס די בעלי ראת'ן, די אויגן, וואס די סימנים פון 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 בעלי ראת'ן, די אויגן איז אים רחמנא לצלן, די אויגן איז אים נישט מסודר, און די אויערן איז אים נישט מסודר, און די נאז איז אים נישט מסודר, אלע אלע אברים נעבעך איז אים אינגאנצן פארדרייט, רעגט זיך און אלס תלוי איינס מיטן צווייטן, אויב וועט ער נעמען א משניות, אונז פארן מיר יעצט צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה. דארף מען פאלגן דעם רעבן, נישט קיין חילוק וואס איך בין, וואסערע מוכה שחין, וואסערע סארט קרעץ איך האב, וואסערע סארט עבירה איך האב, נעם א גמרא, נעם א משניות, היינט קענסטו האבן א שיינע משניות, משנה סדורה, האסטו געזען די שיינע משניות? איך געקויפט א נייע קאר שבת, האסט געזען? בארדא, די קאלער, ס'איז מיין קאר, מחיה. אזוי שיין האבן זיי געמאכט א שיינע משניות. אויסגעשטעלט פאר איינער וואס וויל גורס זיין, דאס איז דאס איז געשטעלט, אסאך משניות פאר לערנען, דאס איז אויסגעשטעלט פאר איינער וואס וויל זאגן, דאס איז געמאכט פאר זאגן, האסט אמאל אריינגעקוקט אין דעם? אזוי אפילו ווען דו זאגסט דו האסט נישט קיין מח, ער מאכט דיך א, ער מאכט דיך א קשיא, ער מאכט דיך א תירוץ, ער מאכט דיך א נאמען, ער מאכט דיך א פסוק, ס'איז זייער שיין, מורא'דיג, א מורא'דיגע ארבעט, מורא'דיגע ארבעט. האט יעצט איבערגעדרוקט לעילוי נשמת רבי חיים קניבסקי זכותו יגן נאכאמאל שיין איבערגעדרוקט איין באנד, מען קען זיך נישט שיידן פון די משניות, גייט דורך ששה סדרי משנה איין מאל צוויי מאל דריי מאל, א מחיה, הערסט משה לייב? זאלסט מיטנעמען א משניות אין עירפארט. נישט ארום גיין, ס'איז נישט דא וואו צו גיין, נישט דא וואס צו טון אין עירפארט, קענסט נאר פאלן חלשות. וויאזוי הייסטו דארט בחור'ל? מאיר. גייסט דו פארסט צום רעבן? וואס וועסטו טון אין עירפארט? איינער וועט זאגן דא קען מען קויפן וואס, דוטי פרי, וואס דוטי פרי? וואס וואס גייסטו קויפן דארט? נישט דא וואס נישט דא וואס צו טון אין עירפארט. מען פארט צום רעבן דארף מען היטן די אויגן, נעמט א משניות, זאלסט דיך אוועקזעצן אין א זייט, און נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, ביסט אפגעמאטערט אויפן פליגער, וועסט כאפן א דרימל, האסט כח, נישט דא, טאטש נישט דעם סקרין, וועסט אראפפאלן חלשות, נעבעך. ער וועט זאגן ס'איז נאר דאס, ס'איז נאר יענץ, נאר א מעשה, קוק נישט, היט אויף דיינע אויגן. נעם מיט א משניות אויפן פליגער, א מחיה, מ'זעט תלמידי היכל הקודש זיצן אונטערוועגנס מיט משניות'לעך, אה! דבוק צום אייבערשטן, דבוק צו די תורה. וועסט אנקומען אין אומאן, וואס איז דא צו טון אין אומאן? גארנישט! איין זאך איז דא אין אומאן, די ציון! גארנישט! איינער זאגט קום דא קום דארט, לאז מיך אפ, וועסט מיך ארום טראגן אין וויליאמסבורג דא, איך וועל קוקן די בית מדרש, נישט דא וואס צו טון אין אומאן. אלץ מיטגיין מיר נישט גיין אליינס, קען חס ושלום פארפאלן ווערן, גוטע חבר א ערליכע חבר, וויאזוי ווייס איך ווער ס'איז א ערליכע חבר יעקב מאיר? וויאזוי ווייסטו ווער ס'איז ערליך? איינער גייט א הוט א רעקל איז ערליך? וויאזוי קענסטו וויסן ווער ס'איז ערליך? הער וואס ער רעדט, אויב ער רעדט רעדט ער נישט איידל, שוין אפלאזן, אפילו ער גייט אזא ריזיגע הוט, שוין אפלאזן, ריזיגע ציצית, שוין אפלאזן, אויב רעדט ער נישט איידל, שעלט אזא לויזע מויל אזא. שוין וועסטו זוכן עפעס א איידעלן. לפני אשרינו מה טוב חלקינו.